Ikufa okuninzi kwabakhwetha kupha kweza veki zokuqala belukile. Iinkokheli zomthonyama eMpuma Koloni zithi ziliquleza ligangatha nanjengoko sele lisondele ixesha lolwaluko kweli phondo. Babalilahleko abahlali baseMasiphumelele emva kwemvula ezimandla nezithe zagalela kakhulu eKapa eNtshona Koloni. What I'm looking for is just to finish the race and then to get my 20th double green. Imbaleki zilungiselela umdyarho weComrades ngomso noza kusuka eMgungundlovu singise eThekwini. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Usihlalo wendlu yenkokheli zomthonyama eziquka ezamakhoyisana eMpuma Koloni uthi sele betyelele mbombo zone zeliphondo befundisa uluntu ingakumbi abazali bazawungenisa amakhwenkwe ngokubaluleka ngokumisela iziseko ezizakwenza ukuba abantwana babo babuye bephila emabhomeni. Unkosi uGwebingqele eMpumalanga Gwadiso benodliwano-ndlebe nentatheli yelijelo uNtsiki Noyiya nalapho bedandalazise indima esele beyigangathile beleliphondo ukulungiselela ulwaluko ngeli xesha lasebusika. Edakanca umqela asele bewugangathile bezinkokheli zomthonyama kweli phondo. Unkosi uGwebingqele Gwadiso uthi sele bequle baligangatha ngokubambisana namapolisa uqinisekisa ukuba kuphinde kubekho iziganeko zokuhlaselwa kwabakhwetha nanjengoko bekwenzekile ngexesha lolwaluko kwixa eligqithileyo. Sikulungiselele ngohlobo lokubana njengangoku inkosi bezithe bhazalala kuyo lonke iphondo ziyokufundisa ziyozama ukubonisa kubazali nakubo kanye abo bantu bazawube bakuthiwe bangabakhwetha ukubaluleka kwemiqobo ethile ekufuneka beyiqabele kuqala xa besiya elwalukweni. Nokubonakalisa uxanduva labazali xa besolukelwa ngabantwana. Unkosi uGwadiso utsho esithi abakhwetha ngoku abasweleki ngokugxagxanyiswa ngontangandini nolwaluko olungekho mthethweni koko bazivimba amanzi kuba bekholelwa ekubeni ukusela amanzi phambi kokungena kubumba indoda ebhetyebhetye. Safumanisa into kokubana tyhini ayisiyo nje into bakuthiwa abanikwa amanzi phaya emabhomeni. Beza sebewayekayo ukuwasela amanzi. As a result, ubuzawuqaphela ikufa okuninzi kwabakhwetha kupha kweza veki zokuqala belukile. Ikuxelele ke into yobana amanzi ungene sele ewayekile mhlawumbi basafumanisa into yobana uba ngabe uzawuya kuzawuphela i-2 weeks engasawasela amanzi omnye. Xa efika pha ufika umzimba sowuphelelwe ngamanzi. Ukanti ngoku nabezempilo bathe qwa ukuze kungabikho nkwenkwe engena esuthwini ingenamanzi emzimbeni. Unkosi uGwebingqele Gwadiso ukwaqinisekisile ukuba ingcibi namakhankatha bafumana uqeqesho oluthe vetshe baphinde bavavanywe ukujonga ukuba bakulungele kusini na ukusingatha umsebenzi wokwalusa njengeqwili lokunqanda ukusweleka kwabakhwetha kweli phondo. Kwindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa iNewsroom Africa ndikuNtsiki Noyiya eMpuma Koloni. Umkomishina lamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi umemelela amaqela ezopolitiko ukuba asebenzisane namapolisa ukugcina ucwangco noxolo kweli phondo. uNjengele Mkhwanazi ukuthethe oku njengoko kukho inkxalabo yokuqhambuka kodushe kweli phondo noluphathelene neziphumo zonyulo likazwelonke. Institutions can't then say we can't listen to you and let us rush. Because that is provoking people in reality. Inkokheli yombutho umkhonto wesizwe party umnomzana uJacob Zuma ebelumkisa ukuba zingabhengezwa iziphumo zolonyulo ngaphandle kokuqubisana nomba uphakanyiswe ngamaqela ohlukeneyo nalapho ibisithi kungabakho ingxaki. Susela emva kwalentetha
Iqiza lijongene nokhuselo kweli liye labonakalisa ukungayideleli lentetho. Ukanti voice notes nezitendi kumakhasi onxibelelwano zilumkisa abantu ngelithi hleze kubekho iziganeko ezikhatshwa ludushe nezifana nezo zikaJulayi ngonyaka ka-2021. Basically for us, the cry was that we cannot afford to have a province going back to the situation that we had a couple of years ago. You know what happened in the history of 2021. So the anger of people needs to be contained. And we as law enforcement alone cannot do that. We need leadership, political leadership to take charge. Umkhonazi uthi amapolisa anoxanduva lokuqinisekisa kubakho ucwangco nanjengoko kuza kubakho urhulumente omtsha. To make sure that we keep peace and stability. We want to see government being formed and appointed and they start operating and running the country the way they're supposed to. Abahlali bathi kungayilahleko kubo ukuba kungabakho kwakhona izidubedube ezifana nezango-2021. Kwakubuhlungu kakhulu last year because abanye baze balahlelwa imisebenzi ngayona yonto. Bebuhlungu nje singakwena ndawo ukuthenga uthola imali onayo kumele uthenge ukudla akukho obuzokuthenga khona. In these elections we were a little bit, fear that, looting might come back. Kungokunje kuphinde kwatyalwa amapolisa angamakhulu amathathu KwaZulu-Natal ngelokulinda unongekehli. Imvula ezimandla nezigaleleko iveke ephelileyo zibashiye benqolekile abahlali basematyotyombeni emasiphumelele eKapa kwiphondo lentshona Koloni. Amanzi angene athi gabhu ngaphakathi kula matyotyombe kwaye abahlali bale ndawo bathi kudala becela ukwakhelwa izindlu. Ngabantu abangaphaya kwewaka abahlala kula matyotyombe asemasiphumelele kwaye rhoqo xa kunetha baphila ubomi bentshontsho besoyikisela ubomi babo ngenxa yamanzi angena ngaphakathi ezindlini zabo. Kwimvula zakutshanje amanzi angene athi gabhu kwizindlu zabo. Abahlali bathi kudala bilinde ukususwa kule ngingqi bafakwe kwizindlu zikarhulumente zesibonelelo. Izindlu zethu zange zokhiwe ngeplan. So ngoku amanzi ayangena ngaphezulu ngaphansi, then amazinki sasiwanikiwe kwakuthiwe singawatachi, so because of izi temporal sasayiniswa icontract. So abolile ngoku arusile amanzi ayangena asikwazi ukwenza nix. uShawn Xhanti uthi lamanzi aza kuthatha inyanga ukuze atshone kwaye ngamanye amaxesha kuba nzima ukuphuma ezindlini bangakwazi ukuphangela nabantwana bangakwazi ukuya esikolweni. Sengibona lamanzi xa ngicinga ngokunoba uphela pha ngo-October lamanzi azohlala azawudajika abe green anuke bekho ingcongcone eziziluma abantwana ufike ke ngoku iziklini bezirhawuzelela sezinto ezinje. Inkokheli yasekuhlaleni ithi le ngxaki ingaphaya kwamandla abo bengabahlali. Our problem is this, it's water. During that, what do they call it, spring, it's wind. You see that blows these shakes. And then at summer, again, we have another problem of fire. So this is out of hand. This is too bad for us. Amagosa ajongene neentlekele ezikumila kunje athi ngabantu abangaphaya ko-1,221 abanamatyotyombhe athwaxwe ezimvula kule veki. Sekuphela iminyaka engaphezu kweli-15 abahlali baseMalahleni eMpumalanga bejongene nengxaki yokunqongophala kwamanzi kwaye bathi akukho nezigadla zamanzi ezifikayo zizokubanika amanzi acocekileyo kule ngingqi. Abahlali balapha bathi lide kakhulu ixesha bephila phantsi kwale meko yokunqongophala kwamanzi kwaye bathi ayakhawuleza ukuphela amanzi kuvimba wamanzi okhoyo kule ngingqi. Kwakhona bahlaba ikhwelo kwabasemagunyeni ukuba basombulule le ngxaki nesele bejamelene nayo iminyaka engaphaya kwe-15. Inkinga yamanzi yaseMalahleni kudala yaqala. Ngihleli mina for 15 years ku-area yami singanamanzi. Amanzi aqala aphuma. Mara kuphuma kwamanzi wethu awekho guaranteed ngoba amanzi ayaphuma ngelinye ilanga khona ngelinye ilanga awekho. Abahlali bathi abasemagunyeni ababaniki impendulo ezicacileyo ukuba iyoze isonjululwe nini lenyewe. Honestly speaking, ama-ward councillors ayikho into abayenzayo because if si-engage nabo
bakutshela ukuthi sisayobuza, sisaya kamasipala, sisayofuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Abanye abahlali basebenzisa eliqula nelibatyabula kakhulu epokothweni. This was not a well that were people used to come and fetch water from. It became a well when the problem of water supply by the municipality became a challenge. So people started to come and use to fetch water from here. People bought bakkies, they bought trucks from the water that they are supplying to the communities, because a truck going out to supply water to the communities plus minus 300 rands, you will pay 300 rands if you have money. If you don't have money, then you will have to ask water from your neighbors, or you'll have to use your own wheelbarrow and come here to fetch water. Isithethe sikamasipala uLebohang Mofokeng ungxengxezile kubahlali ngale ngxaki yamanzi. As we speak now, the municipality is currently engaged on the periodic, maintenance of water infrastructure. But then we also regret and we say that it is unfortunate that the planned time around to give water to the communities has gone above the planned time, because in our planning we had thought that could take about 24 hours. Abahlali bathi banethemba lokuba njengoko kuza kubakho urhulumente omtsha uza kuxhuzula iintambo emva konyulo, imeko yabo iza kutshintsha. Amaqela ezopolitiko amanqadanqada ezama ukufumana isisombululo kumba wokumisela urhulumente wobumbano kazwelonke nanjengoko sele iza kuhlala iseshoni yokuqala epalamente, ziyabethana ke izimvo kumaqela ezopolitiko nakubemibeli ngendlela emakumiliselwe ngayo lo rhulumente. Ukanti umhlalutyi wezopolitiko umnumzana Mweletsi Mpeki uthi abemibeli mabangaxhalabi kuba inkqubo yedemokrasi yeli ikumgangatho phezulu kwaye izawukwazi ukumelana norhulumente wobumbano kazwelonke. Amaqela ezopolitiko akalali buhlayo efakana imilomo ekhusini kwingxoxo ezingokusebenzisana kurhulumente wobumbano kazwelonke. Iqela le-ANC sele liphume elubala licebisa ukuba amaqela ezopolitiko abe yimbumba yamanyama enze urhulumente wobumbano kazwelonke. Kodwa nangona kunjalo amanye amaqela ezopolitiko ayanyevulelana, ilelo lithi soze libekho urhulumente xa ngabe kukho elinye elingaboni ngasonye nalo. I think what the ANC really should do, it should on Monday or tomorrow call all the members of parliament and say what do we agree on, what do we want to happen, and let them decide. Those who are saying we will not come because the DA is there, or the DA said we will not come because the EF is there, then they don't come. But it's much simpler than people are making it out to be. Bambi ke baxhalabile besithi ukuba amaqela awade afikelele kwisivumelwano oko kuza kuba nefuthe elibi kwimalike zezimali. Kodwa lo kaMbeki uthi uluntu malungaxhalabi. There's no reason to panic. I know that everybody is watching every cent about the rand to the US dollar exchange rate, but these are big. Many issues affect the exchange rate. It's not just one issue. Iyakhabana ke nemigaqo nkqubo yamaqela ezopolitiko, nto leyo yenza ukuba kube nzima kwezi ngxoxo zorhulumente wobumbano kazwelonke. The priority is that everything has to happen within the Constitution of South Africa. It can't happen outside the Constitution of South Africa. Akho ke amaqela afana nebusa ne-UDM esele ebhenele kwintloko yejaji kweli, uJaji Raymond Zondo, ukuba aphosa umrhatshi yangenelele anike umkhombandlela ngenkqubo esemthethweni ekumele ilandelwe xa kumiliselwa lo rhulumente wobumbano kazwelonke. Kanti abantu bavakalise izimvo zabo ngorhulumente wobumbano kuzwelonke ocetywayo ngamaqela ezopolitiko. Umthokozisi Valephatha uthi mabante beze nesisombululo kunini bebamba intlanganiso asinamanzi ngoku apha kwaSanti Pine Town uba avalelweni asazi politikani kodwa ningasifaki sifuna amanzi apha. Masilakhe Chiza Maleleki uthi Msasi kamnandi kwenzeka kanye lento besiyivotela khona namnye ozokhala manje ivoti yomntu ngamnye iyathetha funeka ihlonitshiwe ke lonto, so masilindeni ngomonde kamnandi.
Uzolani kaDosini Ncanda uthi xa ewonke lamaqela ezopolitiko andiwathembi mna ngoba akhokelisa phambili izikhundla nto leyo eyenza alwe odwa uChekutshikitsha eKatgop. Ibengumbono Mxesibe kwisixeko saseMbombela eMpumalanga namhlanje njengoko abathandi nabaqhubi bezithuthuthu bebengungelene kwibala laseMbombela nabaphuma mbombozone zeli eliphulo ukuxhasa abo bangathathi ntweni kwakunye nokuqaqambisa indawo ezinomtsalane kweliphondo nezingatyelelwa ngabakhenkethi. Kuyaphithitela edolobheni laseMbombela eMpumalanga njengoba abagibeli betitututu bahlanganele umcimbi lobanjwa eminyaka yonke. Bathi-ke lo mcimbi lo njengalo awusiwo wekutijabulisa kuphela kodwa-ke wekucokelela imali yekuthenga tingubo kude abantu labadzala bakhone kumbatsa kulobusika. Is the 10th annual rally of Sunriders MCC today. Till date, we've been doing charities. It's either we do them in schools where we give children uniform, or we call our elderlies, our grandmothers around Mbombela Stadium. So today, as we mark the 10th annual rally, we've called the elderlies to come here and receive blankets. As you can see, it's June now and it's cold, so they want them to be warm. For us, this is it's a culture, you know, something that we live by. It's a code. We don't criticize. You know, we've got all different kinds of people in the biking field. You've got your doctors, you've got your lawyers. You know, you name them. When we come together like this, you know, we are one big family. So I think the spirit of biking unites us. You know, so that at least when we are united, we get to enjoy and have fun and give back to our community. Lo mcimbi sowuthole kunconywa kakhulu ngulabo labahlomulile. Ngiyathetheka ukuthi ngoba kumakhata notinguba sitombasa sive kufuthumala. Sibonga kakhulu singibogogo lobusika bebukhulu kakhulu mara siyolala sesifudumele siyabonga. Lo mcimbi losekelwa iMpumalanga Tourism and Parks Agency uphinze udlale indima lenkulu ekukhangiseni dekuvakasha kulesifundza. Bosomabhizinisi labasafufusa nabo bajabule baveta lemhlathi kwathi sekuthi bayakhona kubeka kudla etafuleni. I'm very happy because those events create job opportunity for us, and we very happy. So yes, I'm happy, I'm excited. We made a lot of money. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eMbombela eMpumalanga. Aqhuba kakuhle kakhulu amalungiselelo omdyarho weComrades Marathon wangomso noza kubanjelwa kwiphondo laKwaZulu-Natal ukusuka eThekwini ukuya eMgungundlovu. Abaququzeleli balomdyarho bathi baqule baligangatha ukulungiselela lo mdyarho noza kuqala ngecala emva kwentsimbi yesihlanu ngenjixukuxa ngomso. Zi-19,000 imbaleki ekulindeleke ukuba zithabathe inxaxheba kumdyarho walo nyaka weComrades Marathon. Ukanti imbaleki eziza kungena kuqala ebhantini kumadoda nakwabasetyhini ziza kufumana isiqamali esi-550,000 rand kwakunye nebonasi xa ngabe zophule irekhodi. Abaququzeleli balomdyarho bathi zonke izinto zime ngonina. We are expecting more than 19,000 pair of feet on the road, 85.914 kilometers from the city of Durban to the city of Choice in Pietermaritzburg, and we're looking forward to an exciting day. The weather condition is favorable. Our athletes are going to enjoy themselves out there tomorrow. Ukanti nembaleki azisakwazi ukulinda zitsha zintambo. What I'm looking for just to finish the race and then to get my 20th double green. My first up run, I'm just expecting at least sub 8. Yeah. That's my target because last year it was sub 9. So I'm just hoping that I can do more better this year. Zingaphaya kwe-2,500 imbaleki eziphuma kumazwe angaphandle kuquka ilizwekazi Afrika ekulindeleke ukuba nazo zithabathe inxaxheba kulo mdyarho. Ziza kuqhawuka zihlangana ke kuba lo umdyarho wangomso uyenyukela yi-up run ngabula makhumsha. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiyiphathelwe ngithabile Makhaphela. Chochubia kokwatikaze deskeni yende baada ya kubulisa na ubukeli wa mapekadi kwa mkele betuna kwelamka lokiqonqo elikhulu elo lele mozulu mnake kama tikuthabile Makhaphela izokazi yabathembu. Mzotsundu
nansi imozulu siphawula ke lokuqala kaloku iziganeko zakutshaya lezemozulu apha eMzantsi Afrika kuphela noko kuhle kakhulu futhi lihlabile ilanga kamandi phaa kumbindi nje uphela wonke indawo ezifana phaa ko-Vryburg noko bukelwa kuyabanda phaya ngala 1 baqhube nemini futhi abaqondo wabo sephantsi kakhulu futhi ngala 90 degrees kuyafuna phakathi ko-Tosca neziphelo phaa ekuseni bevuswa ingqele ka2 degrees babe ngamanye nesuku labo futhi ngamashumi nje bukelwa amenanye chuncembe nam sokubaza la maqondo wakho futhi aphansi naphezulu sivule phaa iphondo loqala kaloku phaa lona ePapa Koloni indawo ezifana phaa kaloku Alvane komane ezibekele phaa evehlisi kuyabanda kakhulu ko3 degrees ekuseni beyisonke emini futhi ngelanga noxakeke khona bayobanda kakhulu phaa basebusika futhi ka14 degrees nansi bethu imozulu phaa iphondo lase-Freystata phaa kumbindi apha eSouth Africa indawo ezifana phaa kaloku Bloemfontein phaa bevuswa ingqele ngelaqanda futhi belusongo usuku ubukele kamandi futhi leyakhe nje iphole kamandi ngala 16 degrees Beljeje phaa ephondo laseNtshona Koloni ngomso ko-Othole phaa ekuseni futhi ngala 8 degrees baqhube nosuku lwabo futhi lokhu bukele lihlabile ubulanga phaa ilanga yonke imini futhi ko-20 degrees kanti phaa ekuseni George Sisibhozo imozulu phaa ephondo lase-Northern Cape ngomso ko-Kuruman phaya ko-3 degrees obanda kakhulu kodwa ke bekele bayivala imini kamandi futhi ngeshumi nje likhatshwe sisixhenxe Kimberley kuyabanda ekuseni ko-4 degrees kanti imozulu phaa ephondo lase-North-West ngomso Vryburg kubanda kakhulu phaya ngo-1 kanti futhi liboyitshitha abandla boze futhi lifike ilanga phaa ngokuhlwa futhi ngakumbi phaya ngemva kwemini ngeshumi nje likhatshwa sisithoba kuyabanda emahekeni phaa ekuseni futhi silapha kaloku bethe futhi eRhawutini phaya kumazantsi weliphondo oSprings neziphaluka phaa ngo-3 degrees kusatshisa phaya kodwa uyavakala umoya phaa ebusuku futhi ka-18 degrees ePretoria ekuseni kuyabanda ngesithandathu baphila ngolu hlobo phaa ephondo lwaseLimpopo ngomso koThabazimbi ngo-2 degrees bayisonke beyivala imini qabaqaba nje kamafu ka-20 degrees Polokwane kuyabanda ekuseni ngo-2 sehle njalo sijonge iphondo lethu elilandela lipha kaloku lona futhi empumalanga njengaphaa umzekelo esikhukhuza ngala 4 degrees kamafu futhi amashumi mabini nje mbukelo wam azakhatshwe sisithathu kuyabanda phaa eStanderton ngeqanda ekuseni mbukelo bozivula apha ekhaya kaloku xa sivala sisonke imozulu yethu ngephondo lokugqibela phaya KwaZulu-Natal Kokstad kuyabanda kakhulu phaya ekuseni futhi ngo-2 obanda kakhulu futhi xa beyisonke imini phaya kwakhona futhi oDurban ngo-30 degrees kuyabanda eEscott ngo-17 itsho kaloku imeko yam kweyam idesk kayibuzo mna ndedwa bethuna ndicela kangaki xesha lemyowe kamnandi